Yama ika Solabuda. Pidaging mapidaweg titiang Ratu Déwagung Putri. Yéning inggihan yamané punika wantah gegelarang Sang Buddha Sidanta. Mamutusang salaluwih. Asing-asing sang sané nglarang Buddha Sidanta, wantah ja setata ngametuang solah luih dahating mahutama. Budi ngama Sri Yasa. Maka cendek di sajeroning ajaran Buddhané, budi gami sriasa, pamekas trikaya wak manah sané dahating mahutama. Dasa sila waskahuri. Napi malih tios di sajeroning trikaya kaparisuda, dasa dasar laksana sané ketah dasa sila sampun taler kalangkungin. Tan linguring daging gumi. Nawegang pisan titiang Ratu Déwagung Putri. Yéning sang sané ngamong Buddha Sidanta, nénten ja malih lingu, nénten ja malih éling ring kasukan jagaté. Diatmika wantah setuwuk. Maka cendeknyané wantah sané kabaos tatwa, sané kabaos diatmika nika kapupunin sadina-dina. Pangasihan kanirwana. Maka cendeknyané Buddha Sidanta pamekas yama Baratané Ratu. Tuah kadirmbanan. Sepiné nika sané gumanti kajujur. Solah suluk Asing, asing sané teleb katekaning Buda Sidanta, katekaning Yama Baratané, sila solah trikayané tuah setata nganggén geguat daging-daging agama. Kadahipun adasawantah punika. Maka pamekas indik pamargin sila solah Buda Sidanta. Sané kabaos dasa dasar laksana, dasa silané, tuah dasa makatahnyané, Ratu. Bejakané kaucap. Pidaging mapidaweg titiang Ratu Déwagung Putri. Né mangkin papah malih gegelaran Buda Sidantané, Ratu. Mawiwéka olas asih. Dasa dasar malaksana gegelaran Buda Sidanta. Kadasarin antuk welas asih ring sesamén ané maurip di jagat pada. Ngalap kasor munyi melah. Tios di sajeroning ngamargiang welas asih. Setata ngandap kasor, pesun baos, pesun laksana, setata manut tekaning daging agama. Pagamangas titi widi. Nglantur ri sajeroning trikaya wak manah manut di sajeroning daging agama. Tuah ja setata sadina-dina ngarcana Ida Sang Hyang Parama Kawi. Manarima nara elik. Asing-asing sang ngamanggehang Buda Sidanta Ratu Déwagung. Wantah setata ledang nampén yadiastun bocok, yadiastun luih, pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kasugihan tan kahitung. Pinakaning Tungtunging tetujon sang nglarang Buda Sidanta, Ratu. Indik arta barana nénten ja kalinguang, tuah sunia, sepi nika sané kaacepang. Pagakadi surya mentang. Inargamayang déwék titiang kapagehan kayun sang nglarang Buda Sidanta. Waluya kadi Ida Sang Hyang Surya nyunarin jagaté. Sampun dasa jangkep sami. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Déwagung Putri. Nartayang inggihan yamané punika sampun dasa prasida titiang aturang, Ratu. Kadah ipun bacakaning dasa sila. Yaning manut di sajeroning Buda Sidanta, manutin Siwa Sidanta, nika ketah kabaos dasa sila, dasa wewacakan ané mautama.